سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون الیار سپیس. بله، بازی هیوی رین پارت 6م. اپیزود قبلی، پارت قبلی دیدین که یه سرنخی به دست آوردیم که بریم سراغ اوریگامی کیلر. اگه از ویدیوها خوشتون اومده، باهاشون حال میکنی، حتما لایک کنید، سابسکرایب چنل رو بزنید، زنگوله هم همینطور. بریم که داستان خیلی داره هیجان انگیز میشه این پارت. ببینیم که چه خبره. او برگشتیم با پلیس قصه. The killer is white, aged between 30 and 45. He doesn't act on impulse, but plans his crimes in a very meticulous fashion. 35 He سالشه. doesn't have anything personal against the victims. That's why he covers their faces with mud, to make them anonymous. Why does he kill them if he doesn't have anything against them? چرا میکشتشون For him, they're وقتی more of an image, a symbol. That's probably why he gives them an چیزی origami علیهشون نداره. figure and an orchid as gifts to apologize for what he's done to them. Very interesting. And where does all that get us? خب حالا اینا جالبه. حالا The که best way چی؟ of tracking a predator is to be familiar with his behavior. میگه بهترین راه این که اینو That may be true in دنبال novels, کنیم but there's a با child's life at رفتاراش stake here. آشنا شدنه. Continue, Jaden. اون هی داره غور میزنه کثافت. Then I studied the geographical distribution of the murders. Generally, a killer commits his first ناحیه‌های murder near to where he جغرافیایی هم lives, بررسی so he has a کردیم. safe place to flee to if any complications arise. The more confident he becomes, the further he roams from his base. هرچی By analyzing the locations where the مطمئن‌تر victims میشه و disappeared, اعتماد به نفسش I میره was able to بالاتر، isolate a zone where the killer might مناطق live. بیشتری And what size میره is برای this کشتن. zone? For the moment, about 10 square mile. Oh, great. Must be 10,000 people. میگه live in الان that تو این sort of area. مناطق Get 10,000 نفر questioned one زندگی by one. میکنن. چقدر غور میزنی کثافت. ما آروم The more clues we میمونیم. get, the more we can reduce the zone. We can then cross-check it with our list of suspects and identify the killer. خب One detail بارون. attracted my attention. The interval between the time when a victim disappears and the time when the body is found ranges from 3 to 5 days. آره 3 تا The 5 روز طول rainfall is میکشه. always at 6 inches, give or take 10%. What on earth does that mean? All the victims were drowned in rainwater. The killer همه kills only in the تو fall آب when there's بارون plenty of غرق rain. میشن. It could be that he puts them in some sort of well or tank that is open to the skies and that fills up with rainwater. The more it rains, هرچی the less time بیشتر the victim has to live. بارون بیاد، So what's قربانی‌ها next? کمتر زنده میمونن. There are two suspects whose psychological profile might fit and can be connected to the comfort zone. I'd like to question them. 2 تا مظنون داریم. Damn حالا it. We're wasting our time with this bullshit. The باید killer's بری out there اونا رو somewhere. We gotta get off our بازپرسی asses کنیم. and find him. خفه میشی؟ I've had just about enough of your shit. You've been chasing this guy for what? آره 2 خودت years? 2 What سال do you اسکول. got, huh? هیچی Nothing. دستگیرت نشده. Absolutely nothing. What, you think you can do a better fucking job than me with your psychology degree and your great glasses? Well, let me tell you something, pal. That don't mean zip when it comes دارم to getting دعوا out میکنم. there. You're just a fucking bureaucrat. یعنی اگه از هوا شانس بیارن هیچکی نمیمیره. مثلا اگه آفتابی بود الان همه چی خوش و Your خورم بود. vast experience hasn't prevented 8 victims from being murdered. Fucking asshole! That's enough! بشین بتمک بابا. You said it took 6 inches of آره rainfall 6 before اینچ the بارون victim died. بیاد کار طرف تمامه. How much time do we have چقدر left? وقت داریم الان تا 6 اینچ؟ The weather forecasts are right. Less than 72 hours. 72 ساعت. چه بارون سگی میاد. یه آفتاب شه نفس بگیرن قربانی‌ها. خیلی خب بریم ببینیم اینجا چه خبره. باز کن FBI. Open the door. No answer. We waste our time coming here. همین برو Maybe تو we should have a بابا. little look inside anyway. آره There's بریم nobody تو. home. نیست که نیست. برو ایول. There is now. I'm not sure that's entirely legal. بیا سوسول نباش ببینیم سرنخ چی پیدا میکنی. Call the cops. میگه به پلیس زنگ بزن. راست میگه دیگه. اوه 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 اوه
این قاتل هم نباشه کم از قاتلا نداره. این چه Looks like خونه‌ایه؟ Nathaniel Williams is a pretty religious guy. He's a God-fearing idiot, waiting for the end of the world. میگه از خدا میترسه، We questioned him a منتظر few months back because he was پایان causing a دنیاست. disturbance in the park. He was ranting and raving. Said he heard voices. او Had چقدر this idea in سلیب his sick little گذاشته. head that I was the Antichrist. I'd come to Earth to persecute him. Real twisted. بچه فیلم زودیاکو دیدین؟ خیلی وایب اون فیلمو میده این بازی. قشنگ دیتکتیوی، قاتل سریالی اسمش اونم زودیاک کیلر بود. اینم وایبش خیلی شبیه. نگاه کن تختشو گذاشته و خب ناتانیال بود Nathaniel اسمش. Williams is our prime suspect. He's already been questioned, and he lives in the exact geoprofiling zone. قبلا ازش بازپرسی شده، تو اون منطقه قتلام بوده. ببین این تو نمیشه رفت. چرا؟ چیه دستشویه؟ All the پروفایلش signs of a mystical چطوریه؟ obsessive neurosis compounded by a persecution complex. جمله سختی بود ولی خلاصه میگه دیوونه است. به پروفایلش میخوره این قاتل باشه. You don't have to be a profiler to see he's not a killer. We're wasting our time here. ولی این میگه که نه، میخواستم اینکه اشتباه گفتم، قاتل نیست. بریم بیرون. نریم بیرون. The guy's taking a break from reality, holed up here in this crazy apartment. او اومد. رفیقمون اومد. Good timing, Nathaniel. Just the man we're looking for. خوش موقع اومدی ناتی جون. Ministers of Grace defend us. I'm Agent Norman Jaden, FBI. I'd like to ask you a few questions. چیزی نیست، یه چند تا سوال فقط. As God is my witness, I haven't done anything. I'm innocent. میگه من بیگناهم. Relax. Nobody's accusing you of anything. We just want to talk. کسی متهمت نمیکنه. کجا بودی؟ Nathaniel, do you remember where you were last Tuesday at 4:30 p.m.? Here. I was here. I was praying. میگه اینجا all بودم. کل روز داشتم دعا Was میکردم. there anybody with you? کسی هم دیدتت؟ No, I was alone. تنها بودم. کارت Where do you چیه؟ work, Nathaniel? You have a job? My sole occupation is praying to the all-merciful میگه Lord کارم for the اینه که salvation دعا of کنم. humanity. این کارت درآمدم داره اون وقت. Why all the crucifixes? این صلیبا You afraid of چیه؟ از something? چی میترسی؟ The hour is nigh, and the wrath of God shall strike men down. I'm preparing for the end of the world. آره دیگه داره برای آخر What about the زمان voices, Nathaniel? Do you still آماده hear the میشه. voices? هنوز اون صدا رو میشنوی؟ We know who talks to you, don't we, Nathaniel? Or we صدا both know بارونو. who talks to you. پس زمینه. به به. Don't speak that name. کیو میگه؟ What does he say to you, Nathaniel? Maybe Blake knows what he's doing after all. You mustn't talk about it. اینو اذیت He نکن orders بیچاره Blake to رو. find new prey, doesn't he? He needs more اذیتش and more. نکن. I gotta stop Blake. He's going too far. That's enough. Leave him alone. No, you mustn't mention him. You'll bring him بلیک یه چیزی here. میدونه، این داره اذیتش میکنه. He میگه told you to ولش shut it. کن. You're out of your mind. The voices tormented you all night long. You wanted them to stop, didn't you, Nathaniel? Stop. Stop. ولش کن آقا، ولش کن. So you obeyed I guess that Blake's trying to break it, but what good is a confession if he does? ولش کن، Isn't that ولش کن. right? نه چرا نمیشه کاری کرد؟ No. Stop. ای Killed کثافت. them, didn't you, Nathaniel? Are you gonna confess, you میگه bastard? تو اونا رو کشتی، اعتراف میکنی کثافت. You are the آه. Down the gun, I shall Nathaniel. dispatch you to your father. همینو now. میخواستی؟ بیا. He is the son of Satan. He was sent to earth الان to میزنه destroy us. شتکت میکنه. For Christ's sake, shoot. وایسا وایسا وایسا.
وایسا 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 وایسا. Calm down, Nathaniel. Nobody here wants to hurt you. کسی نمیخواد Put the gun اذیتت down. کنه. تفنگو بذار زمین. تفنگو بذار زمین. Lieutenant Blake is gonna leave our planet right now and return to the realm of shadows. Creature of darkness, I do beseech you to return to the realm of shadows and leave our Nathaniel in peace. Demon, you shall regret confronting the emissary of the Lord. You shall know divine power. اینم تو دنیای خودشه. حالا ما این وسط گیر افتادیم. ببین چیزی I'm here to نمیشه. help you, نگران Nathaniel, نباش. To get rid of the voices in your head, but you have to trust me. اعتماد کن Christ به. all powerful. اعتماد Defend us in کن. our battle with the forces of evil. Protect us from the نزنیشا نزنیشا. May God Almighty manifest the power of His empire, and may چی divine میگی؟ power cast Satan and all the other نزن. spirits that prowl یا the world in ابوالفضل. search of souls into the darkest depths of hell. یا ابوالفضل. Concentrate on my voice, Nathaniel. گوش Listen بده به من. only گوش to my بده. voice. گوش بده. گوش بده. گوش بده. گوش بده. Back away, slowly. برو. برو. قاتل نمیخواد بشی. چیزی نشده. چیزی نشده. آفرین آفرین آفرین. Now drop the gun. Drop it, تفنگو Nathaniel. بنداز. تفنگو بنداز. خب خوب عمل کردیم ها. فکر کنم میزد تو مخ بلیک. دستا بالا. Put your hands on your head. Turn برگرد. around. واه. I shot him. Yep. Looks like you did. چی میخواست دراره وای. صلیبشو میخواست. It was only a crucifix. ای وای. Can't say I'll miss him. بیچاره رو زدیم let's دیگه. خراب کردم ها. خوب پیش رفتیم ولی خب یهو فکر کنم دیوونه برگشت. گفتم الان میزنتش. ای بابا دیگه روحش شاد. بره پیش خدا. خب خیلی ناراحت شدیم. بیایم ببینیم کاراگاه شلبی چیکار میکنه. کاراگاه شلبی همه اینا همون چهارشنبه است هنوزا. این کجا آمده؟ Susan Bowles, mother of the origami killer's latest victim. آخرین Maybe she knows something about the circumstances surrounding the قربانی subject. این مامانشه. رفتیم بپرسیم که درو بزن. کسی خونه نی؟ در قفله. صدا بچه اومد؟ آره بچه توه. خب از کجا باید بریم تو؟ نه این ور بریم. شاید این ور بشه رفت. Baby screaming and no answers? Don't like the look of this. بچه داره جیغ میزنه. خبری هم نیست. میشه بری بالا؟ میشه؟ در این ور اون وقت بازه. چه کاری اون یکی رو قفل میکنی؟ خب سوزان بود اسمش. یه نامه گذاشته. صداش Anybody میدونم. home? Mrs. Bowles. خانم بولز. A letter on the floor. Maybe I should have a look. نامه چیه؟ Jesus. میگه من دیگه نمیتونم تحمل کنم. از بچه‌م مراقبت کنید. خودشو کشته. چیکار کرده؟ سریع باش سریع باش. Come on, I have to search the house. Maybe it's not too late. خب اینجاست اینجا نی؟ اینجا چیه؟ Mrs. Bowles. آه Bowles, are you there? این توی بزن درو.
یو خودکشی میخواسته بکنه. زنده است. بدو. Mrs. Bowles! Mrs. Bowles, زنده can you hear me? است. زنده است. تکون خورد. Wake up! Wake up! زنده است. بدو شاید بتونیم نجاتش بدیم. آره. اون ور باید بذاریمش. I'm gonna call an ambulance. No, به I don't want to آمبولانس. go to the hospital. Please. چرا نمیخوای بری بیمارستان؟ Okay. You got something around here I can dress this wound with? Yeah, I think so. Okay, don't move. I'll be بریم right back. زخمش رو ببندیم و اینا. بانداژ. Need some bandages and disinfectant. Let's see. I need this, and this, and this. خب. Quick, she's losing blood. I gotta hurry. بدو. اگه درست را بری میرسیم. بیا. I'm here for you, Susan. نگران نباش. I'll take care of you. حواسم بهتر. چه کاری خودکشی آخه. ای بابا. Stay with me, Susan. Susan, do you hear me? صدامو داری Susan, سوزان؟ stay with me. Can you hear me? با من Stay with me. بمون. آخرشه. داریم میبندیم. حله. There, I done what I can. That should stop the bleeding. Luckily, the wounds aren't too deep. یه زخمت عقب نبود. How do you feel? حالت چطوره؟ خوبی؟ My baby. My baby بچت. needs me. خیلی. ما Right. حواسمون هست. You stay there. I'll take care of the baby. Okay? این قاتل کثافت ببین این خانواده ها رو به چه روزی انداخته. Do you know what to do? With a baby, I mean. یه کاریش میکنیم دیگه. یاد I'm a بگیریم. private eye. There's nothing I can't do. میگه من هر کاری بگی از دستم برمیاد. Her name is Emily. Oh, gotcha. اسمش هم امیلیه. خب جوجه کوشی. امیلی. دستامون خونیه. خیلی خوب. چرا گریه میکنه؟ بریم. Mommy will live for now. Let's see how Junior's doing. امیلیو یه حالی بهش Hi there, بدیم. Emily. So, what seems to be the problem, huh? چرا گریه میکنی؟ آها امیلی. I got a pretty good idea. آره امیلی. چرا کسی پوشکش عوض نکرده؟ اوه کاراگاه پوشک هم عوض میکنه. بازی رئال دیگه. How do you do this again? باز خوبه بلده پوشک عوض کنه. پوشک رو گذاشته. چه حالی داره میکنه. There you go, fresh new baby. That should feel better. Right, Emily? همه چی تو عوض کردیم. Hey, اه، what's the matter? بازم گریه میکنی؟ شاید Maybe گشنشه؟ she's hungry. شاید گشنشه. شیر رو بردار. شیر. I guess I better warm this thing up. نه بابا بلده. من بودم همینجوری میذاشتم بخوره. Of course. Now I know why you're crying, my little peachy poo. Mother Shelby to the rescue. اومدم.
شیر رو بزنی ردیفی ابلی. پوشک رو مینداختی دور دیگه، اونو گذاشتی اونجا. Oh, Emily, are you hungry? Huh? You hold on. I'll just tilt this ball a little bit so you don't choke. آره بیا. شیر رو آروم بخور. ایول. بچه داری دیگه فکر نمی کردم بکنیم تو این بازی، ولی کیوته. آها باید چند بار بزن آروغ بزن. Oh, good job, Emily. You're feeling good now, right? Now, I'm gonna rock you very gently so you can have a nice little snooze. آره برو یه چرت هم بزنی که دیگه حله. خوابش گرفت. بیا بخواب. خیلی خوب بریم. Right. That's about the limit of my maternal powers. Poor kid. Life ain't gonna be easy for her. آره بیچاره زندگی آسونی نخواهد داشت. Thanks for looking after my baby. I didn't want to leave her. میگه نمیخواستم ترکش کنم، فقط تحملم تمام شده بود. Just not having Jeremy around. He was such a good boy. Can't understand why anyone would want to hurt him. Do you take care of this baby on your own? Doesn't Jeremy's father live with you anymore? پدر جرمی کجاست؟ He disappeared. The day میگه after بعد Jeremy. از گم شدن جرمی گم شدن جرمی غیبش زد دیگه. Maybe از این بابا آشغالی ها بوده. Ever since I've had to look after Emily all on my own and I couldn't do it anymore. I understand. Did your husband say anything before he disappeared? Did he leave a note or something? میگه قبل اینکه گم بشه یعنی غیبش بزنه شوهرت چیزی گفتش؟ نوتی He گذاشته left the بود؟ house without a word and there was just the cell phone. میگه یه تلفن بود. تلفن چیه داستانش؟ Yeah, I found a cell phone in his dresser. I'm sure it wasn't his. I'd never seen it before. I tried to turn it on, but it didn't work. یه تلفن پیدا کردم. مطمئنم مال خودش نبود. خواستم روشنش کنم روشن نشده. In the living room. You can have it if you'd like. I'm sure it's of more use to you than to me. میگه میخوای ورش داری ورش دار. من استفاده ای ندارم. Anybody to help you? Yeah. My mother. خانواده ای داری کمکت کنه؟ anything. مامانم هست ولی نمیخواستم ازش We چیزی don't really بخوام. get along. زیاد رابطمون But خوب I نیست. guess I'm out of options. ولی فکر کنم دیگه چاره ای ندارم. Well, look after yourself. And Emily. I will. I promise. میگه مراقب خودت و امیلی باش. In a drawer in the living room. That's what Susan said. تو کمد لیوینگ روم. این تلفنه همون تلفن است که نه فرق داره. همینجوری داریم سرنخ پیدا میکنیم. You take care of your mom. مراقب مامانت باش. آخه
وقت رفتن از این ور اومده. چه ماشین خفنی داره. اینم زندگی این بیچاره ها. خیلی خوب بچه، این پارت بعدی کدوم پارت بعدی رو فکر کنم زودی براتون بذارم. این قسمت هم تمام میشه اینجا. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفا لایک کنید. من فکر کنم بعد از پارت هفتمش یعنی پارت بعدی هیوی رین یه بازی دیگه هم گیم پلیش رو براتون آپلود میکنم. پس لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشن بلم بزنید که با خبر بشید تا ویدیوی بعدی. فعلا see you guys.